Hmm. Mm. May mabaho daw. Ay, Chelo. May mabaho ba? Wala naman. Meron? Inamoy ako mabaho eh. Sino? Ikaw yung mabaho? Ikaw ba yan? Ha? Sino daw yun? Niloloko ni mami. Binibidyo ka niya eh. Ayaw mo. Ayaw mo video? Hindi daw siya yung nagpupo. Hindi ikaw yung nagpupo. Eh, sino nagpupo? Si mami? O si daddy? Si daddy yung nagpupo? Ha? Si daddy yung nagpupo? Hindi naman si daddy. Baka si Kuya Iyo. Hindi kaya si Kuya Iyo yung nagpupo? Hmm? Sino nagpupo? Sino? Si? Sino? Gusto mo? Ha? Mana? Sleep ka na, baby. Ay, Chelo. Sige na. Mommy said, sleep na, ay, Chelo. Baby. Sleep na. Ayaw mo ba may sleep? Sleep ka na. Antok na si Mommy eh. Sleep na, ay, Chelo. Sleep na, ay, Chelo. Ayun, naglungan. Ay, Chelo. Baby love. Ay, Chelo. Likot-likot mo naman na. Oh, sige. Oh, sige. Oh. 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 No, smile naman na. Wala ka. Ano? I love you. I love you. Say, I love you, Mommy. I love you. I love you. Chelo. I love you. I love you. Ay, Chelo. Say, I love you, Mommy. I love you. I love you. Ikaw naman, anak. I love you. I love you. I love you. I love you, Mommy. I love you. I love you. I love you. Ay, Chelo, Chelo. Ay, Chelo. Oh, I love you. I love you. I love you. Ay, Chelo, Chelo. My baby, ay, Chelo. I love you. Say, I love you. I love you.
hindi mo pinapatulog si Mami? Ayaw matulog ni Mami. Ikaw yung ayaw matulog eh. Ayaw mo daw matulog, sabi ni Mami. Tapos si Mami gusto na mag-sleep. Ha? Gusto na mag-sleep ni Mami? Ha? Ayaw naman niya sumagot, Mami. Kasi ang baho-baho yung pupo. Naamoy ko yung diaper ni Archelo. Ang baho! Oh, hindi mo sinasadya na mabaho yung pupo mo. Puro milk of Mami yun ah. Mas mabaho pag formula. Puro dede yun ni Mami. Puro milk ni Mami yun. Oh, kaya mabaho. Mabaho ba? Di naman ah. Sabi? Mabaha? Hindi. Hindi mabaho. Ano? Hindi ka ba matutulog? Parang, ay, May pupo. parang merong pupo ah. Parang naaamoy ni Daddy. Ay, ikaw ah. Oh, may naamoy ako eh. May something. Maho! Pupo ka ba? Nagpupo ba yung baby? Hindi po. Yes or no? Archelo? Yes or no? Kamukha ni Maming maganda yan eh, oh. Kamukha ni Maming maganda. Ano? Yung pala, kamukha mo pala si Mami, ne? Kung sino-sinong tinuturo nila, ne? Pero si Mami pala yung kamukha mo, ne? Mami, diskong. Ano? Uy, susumbong. Good morning, Archelo. Ano kayang sinasabi ng baby ko? Good morning, Archelo. Our baby Archelo. I love you, Archelo. Oh, ingay-ingay niya na eh. Nanggigising ka? Ginigising si Kuya Iyo tsaka si Daddy, ha? Gising mo sila, anak? Sinisinok pa, Good morning, baby Archelo. Uy, naman na yan. Good morning, Kuya Iyo. Good morning, Archelo. Bye-bye, Kuya Iyo. Ipapasok niya ni Abby. Pero ready na. Woke us up, church? No. Ano? Sunday pa. Today is Tuesday. Finish na magdaldal yan si Archelo. Finish na magdaldal yan. Opo. Finish na. Daldal mo nga. Archelo. Daldal yun eh. Da.
Ha? Ano? Oh. Tatagawi. Tatagawi na. Tatagawi na. Ah. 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 Ma. Oh, ano? Ano? Oh, oh, ano? Ha? Ano? Ah. Ano ba yun, sir? Nating si mom. Nawala na si Kuya Iyo. Tumakas na. Ito po yung batang ito. Pogi ka? Ha? Ano kinakain mo? Ay, sila. Hello? Say, I love you. I love you. I love you. Say, I love you, dali. I love you. I love you, Mommy. I love you. Say, I love you, Archelo. I love you. I love you. I love you. Mommy loves you. Daddy loves you. Archelo, say Archelo, say I love you. I love you. I love you, Archelo. Say I love you, Mommy naman. I love you. Archelo, I love you. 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 Love na love ni Mommy. Archelo. Love na love ni Daddy. Archelo. Love ni Kuya Amiro. Si Archelo. I love you. Gusto mo pag sinasabihan ka ni Maming, I love you. Archelo. I love you, baby. Baby love ni Mommy. Baby love ko yan.